Colaboração do Ano. Sesf e Cadi, Distância. Hélio Batalha e Paulinha, Só Deus. Naina e MC a Condizer, no Castapara. O vencedor é. Hélio Batalha e Paulinha. Uma mensagem forte e a união de dois músicos impressionantes, Hélio Batalha e Paulinha. São eles que, juntos, conquistam o troféu Colaboração do Ano 2025. Boa noite, Praia. Boa noite, Cabo Verde. Uh, uh, um prazer enorme estar ali, estar partilhando essa noite ali com nós. Uh, nós acreditamos que essa noite também é uma grande colaboração de nosso tudo para nos luta, para nos levantar a música de Cabo Verde, para nos torná-lo um, um potência mundial, ok? E mais uma vez, obrigado por tudo nós, minhas fãs, uh, minha família na Ponta d'Água, uh, tudo cabo-verdiano espalhado no mundo inteiro que, tá, que gosta de, de nosso trabalho, que tá valoriza nosso trabalho. E tem que te agradecer sim, e te pedir nós um salva de pão para Paulinha. Sem Paulinha, essa música talvez estava 50%, com Paulinha, com essa colaboração, eu estou numa música de 100% que, que cai no gosto de tudo cabo-verdiano, ok? Uh, Paulinha, mais uma vez, obrigado por, por tornar essa obra uma grande obra. Obrigado. Obrigada, CVMA, por esse prêmio. Obrigada, Hélio Batalha, por deixar colaborar com o Bo nessa música tão bonita, essa mensagem que teve um grande impacto na nossa vida. E que não seja assim, que não colabora com o companheiro para grande impacto, para não mudar a vida de pessoas. Muito obrigada.